iragi Petero Nkurunziza yasize canke abarundi bazomwibukirako ni ibintu vyinshi cane, mugabo muri ivyo vyinshi nta kintu na kimwe ciza kiriho abarundi nibaza ko dushobora kuzomwibukirako. Aha no kubwira ko ikintu ca mbere abarundi n'abana bacu batazomwibagirako kandi batazonamubabarirako hari uko yatembagaje ibwirizwa shingiro n'amasezerano yarusha abarundi bari barishiriyeho, no kuvuga yaratembagaje intwaro ya demokrasi mu Burundi. Ibindi muri bimwe vyinshi ndiko ndakubwira abarundi batazomwibagirako n'ubwicanyi bw'agahomerabunwa bwakoze ku ntwaro yiwe, kuko no kubwira ko nka jewe mu myaka mfise nibwo bwa mbere nari mbonye intwaro ishobora kwica umuntu gushika hihimbagura ibihimba kimwe hari ikindi hariya. Muribuka ivyakozwe na Gwembe mu ntara ya Gitega aho yafashe umuntu akamuhimbagura hari kumwe n'abajejwe intwaro. Kindi naco abarundi batazomwibagirako Petero Nkurunziza yarazanye amacakubiri yo gucanishamwo abarundi. Ico kintu ntibazokimwibagirako kuko murabona ko n'uyu munsi bikibandanya, murabona ko imbuto yiwe yo gucanishamwo abarundi nuno munsi ikihari. Ico kintu ntibazocibagira. Petero Nkurunziza abarundi ntibazomwibagirako ubusuma bw'agahomerabunwa bwabaye ku ntwaro yiwe. Murazi mwarakurikiranye uhereye kuri za Falcon 50 n'ibindi vyose, nukuvuga ko ku ntwaro yiwe habaye ubusuma bw'agahomerabunwa bukogwa na leta, nukuvuga bwateguwe na leta kandi bugaheza bugashigwa mu ngiro. Tudasize rero inyuma n'ibindi vyinshi bitari bikeyi harimwo gusonzesha abarundi.